Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, ntawm no kuv yog Tij Laug Laim, tej zaum nej ib txhia yog tij ib txhia yog kwv. Ua nej sawv daws tsaug nej kuj los caum kuv thiab. Lub sij hawm no kuv los update qhau me ntsis, muaj qee qhov qhau uas tseem tseem ceeb kuv coj los qhia rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws uas nej los caum caum kuv na. Cov xov xwm uas kuv muab coj los tham rau nej mloog los ua ntu zus mas tsis yog kuv lam tau lam hais os, kuv txhais ncaj nraim ntawm Meskas cov lus los ua lus Hmoob xwb, thiab kuv muab qhov tseem tseem ceeb coj los tham xwb, sij sij hawm luv luv ob peb nas this xwb ces peb mloog peb to taub lub ntsiab ces ua li ntawd xwb na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tsis xiam sij hawm mus mloog tom tej pem tej ntau ntau, kuv coj peb ncaj qha rau lub ntsiab xwb os. Es nej cov nej ib txwm caum kuv ces nej yeej paub hais tias kuv txhais ncaj nraim ntawm tej nom tej tswv cov lus txhua lo los ua lus Hmoob rau peb sawv daws xwb. Ob peb hnub no ces xov xwm tawm tuaj qhia hais tias nom tswv teb chaws Amelikas los yog Donald Trump lawv tau muab riam phom los yog muag riam phom rau Ukraine na, tau tso cai xa ib co riam phom uas yog cov riam phom zoo thiab tua deb tshaj plaws rau uas teb chaws Ukraine tua rov qab rau Lav Xias na. Kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, qhov no yog ib qho uas yuav txaus ntshai xwb lauj. Es nej saib qhov no na, cov riam phom uas coj mus rau Ukraine tua toj tab los yog toj xub rov qab rau Lav Xias no raug yuav luag nto 1 billion, yuav luag yog 1 billion kiag. Muab hais ces yuav luag, hais ua lus Hmoob ces yuav luag nto ib twb lab dollar no mas na. Tsis yog 1 lab xwb os, ib twb lab dollar diam os. 825 lab dollar no ces muab hais ces ib twb, ze ib twb los yog lawm no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Lawv hais hauv qhau no ces lawv yeej tias ib twb li no. Es xov xwm Fox News no lawv qhia meej meej hais tias cov phom tua deb ces muaj 3350 no na. 3350 lub no mas tua deb thiab tseem tua meej nyam thiab no. Lawv hais tias long range missiles no ces tua deb thiab tua meej nyam thiab no na. Tua deb deb los tseem raug phiaj thiab no mas na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, txaus ntshai kawg os. Thiab kuj hais tias muaj 3350 lub GPS units no na. Mas lawv tsuas hais li no xwb, yus tsis tau mus nrog lawv ua phom ua rog dua na mas yus tsis paub xyov GPS units no yuav siv li cas, tab sis mas raws li yus saib saib lawv qhia hauv no qhau ces GPS units no ces lawv ua nrog cov phom no ntag, nrog cov phom tua deb deb no ces lawv xwm to rau daus thias, xwm to rau lub uas no internet uas koj saib tom tsev no ces nws yuav mus tua qhov twg ces koj xav kom nws mus tua qhov twg, ncaj qhov phiaj qhov twg ces koj mam tsom rau qhov ntawd ces koj tua ces ncaj phiaj tshaj plaws na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Mas qhov uas Meskas muab cov phom tua deb deb uas muaj GPS unit no muag rau uas Ukraine mas yog tom qab uas Lav Xias tua Kiev na. Kiev ces nab qhov luam hauv Ukraine uas Meskas tua sab sab uas tuag 20 leej ntawd na, thiab tua uas ib co a khas tsev ob peb tshooj vau tas ntawd na. Qhov no mas yog vas thib 28 ntawd xwb, 28 29 ntawd xwb, 28 ces tom qab ntawd ces 29 thib 30 no ces Meskas thiaj muab cov riam phom no muag rau Ukraine. Ces hauv tsev dawb uas teb chaws Meskas no na, nom tswv Donald Trump no tus niam tuav ntawv no tawm los hais rau sawv daws tias Donald Trump tsis txaus siab li no, tsis txaus siab rau qhov uas Lav Xias tua Kiev, Ukraine no, tab sis Donald Trump tseem tsis tau surprise li os, tsis tau ceeb li os no. Es hais li ntawd tsis tau ceeb li os no, tab sis mas ho xa riam phom ntau li ntau pem rau Ukraine lawm no ces ntshe yuav los ze xwb lauj, yuav ho xa cov riam phom uas muaj GPS tua deb thiab tua ncaj tshaj plaws mus tua rov qab rau Lav Xias lawm no ces yog tias teb chaws Amelikas toj tuab li no thiab ntag ces ntshe yuav los ze xwb lauj ib tsoom kwv tij neej tsa lauj. Tab sis mas uas Donald Trump tus niam tuav ntawv no mas nws tawm los hais qhov no mas nws hais tias Donald Trump nws yeej tseem cia siab ntsoov thiab nws yuav phab nyab nyam coj kom tau ob tug nom tswv uas nom tswv Lav Xias thiab nom tswv Ukraine no nkawd los sib ntsib sib tham no, es kom xaus tsov rog no ntag no. Tab sis mas tej nom tej tswv loj ib txhia nyob teb chaws Amelikas no xom coob mas lawv yeej tias tsis tau li os, lawv yeej pom tas yawg Putin yeej tsis tau xav tso tseg tej kev tsov kev rog no no. Es tus nej pom no ces yog ib tug uas thawj tub rog tsa cov nkoj tua rog hauv dej os, yawg tawm los qhov no yawg tias yuav kom yawg Putin no nyoo los sib tham es sib cev la cas kom sib haum mas nej yuav tsum ua muaj ob yam no tshwm sim na. Yam thib ib no ces nej yuav tsum cia Ukraine muab qhov kev tsov rog tam sim no hloov kiag ntag, yuav tsum cia Ukraine tua kom haib tshaj plaws ntag no yawg hais na. Yawg hais ces tua kom yeej tua kom ntsoog ntxaws thiab ntag no yawg hais na. Ho yam thib ob no ces yuav tsum txiav kom tau Lav Xias txoj kev uas khwv nyiaj, rau qhov sawv daws pab Lav Xias dhau lawm, Lav Xias muaj nyiaj ntau dhau los ua rog lawm no. Yuav tsum txwv cov teb chaws uas pheej yuav roj los ntawm Lav Xias no kom tau no. Hais tias txij li thaum xyoo 2022 los no mas India yuav roj los ntawm Lav Xias ntau tshaj li yav tas los mas ua rau Lav Xias muaj nyiaj ua rog dhau lawm no. thiab txhua yam uas mus rau Suav mas yuav tsum nce nqe kom kim tshaj plaws no, nce phas xis nce nqe kom kim tshaj plaws rau Suav, rau qhov Suav yog ib tug tuaj tom qab Lav Xias, pab Lav Xias, muab nyiaj rau Lav Xias ua rog tas li no na. Ho yawg nom tswv Zelensky, yawg nom tswv ntawm Ukraine no yawg hais rau lawv tias cov txim uas nej rau rau uas Lav Xias no sib dhau lawm, sib dhau lawm. Lav Xias muaj zog dhau lawm, muaj nyiaj ntau dhau lawm, Lav Xias thiaj ua rog tsheej peb plaub xyoos nrab no tsis tseg tsis tu tsis xaus ib vib nas this li. Lav Xias muaj nyiaj ntau dhau, cov txim nej rau rau Lav Xias no mas sib dhau no na. Cov nom cov tswv nyob ntawm teb chaws Amelikas no lawv tias cov txim uas nej rau rau Lav Xias no mas tseem ceeb heev, tab sis mas qhov teeb meem mas yog qhov nej rau txim rau tab sis mas nej tsis ua tiag tiag kom tau no na. Tseem muaj ntau ntau lub teb chaws uas pheej yuav roj los ntawm Lav Xias ces Lav Xias thiaj pheej muaj nyiaj ua rog tas li no na. Mas yuav tsum phab nyab nyam hais tiag tiag kom tau cov teb chaws no kom txhob yuav roj ntawm Lav Xias lawm. Dhau li no qhov ib qhov ob tuaj, yuav tsum cia lub teb chaws Ukraine no tua kom txaus nkaus thiab, lawv tias tua kom success, success ces tua kom ua Lav Xias ntsoog kiag thiab Lav Xias puas tsuaj kiag thiab mas Lav Xias thiaj li yuav kam tawm los cev laj cas no. Saib zoo li teb chaws Iran no na, Donald Trump yog tus tswj Donald Trump hais tias kom txhob tsim lab npawj nuclear no ces Donald Trump hais tsis tau, Donald Trump tso tub rog, tso phom ua cov hais, tso mos txwv ua cov hais seb tau lawm ces tej thaum ces yuav tsum tau siv li no thiab mas thiaj li yuav nyoo no na. Ces kuv xav muab xaus lus lub ntsiab tseem ceeb rau peb sawv daws cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij uas nej tsis paub lus txawv teb chaws kom nej nkag siab li no hais tias nom tswv Meskas tau pab riam phom los yog muag riam phom ntau heev rau teb chaws Ukraine thiab tso cai Ukraine tua tej phom loj tej phom uas tua deb tua ncaj phiaj rov qab rau Ukraine tua rau uas Lav Xias lawm na. Ces qhov no yog ib qho uas ze rau uas yuav muaj tsov rog zaum peb tshwm tuaj niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Mas qhov uas sawv daws pheej hais tias tsov rog zaum peb no mas tsis yog ob lub teb chaws toj ob lub teb chaws li uas Lav Xias thiab Ukraine no, xav kom nej nkag siab li ntawd. Tsov rog zaum peb no mas yuav yog cov teb chaws sab hnub tuaj no tua nrog cov teb chaws sab hnub poob ntag na. Kuv hais rau nej tias lub ntiaj teb ntawm no mas faib kiag ua ob sab lawm os. Cov teb chaws sab hnub tuaj no ces yog Lav Xias cov, Lav Xias tias Meskas koj tswj txij sab tim ko xwb os, sab tim no kuv tswj na, hnub twg koj nam qees tuaj tim no ces kuv tua kiag ntag os. Ho Meskas ces Meskas tias kuv tswj sab no na, tsis pub koj sab ko qhab nyaim tuaj no ces qhov no yog qhov uas lawv hais tias yog hais tias thaum twg tsis sib haum ces sab teb chaws hnub tuaj no yuav tua cov teb chaws nyob sab hnub poob. Ib qho uas nyuaj siab tshaj no ces cov teb chaws uas koom nrog Lav Xias ces yuav tau mus nrog Lav Xias tua Meskas li os. Rau qhov Meskas mas Meskas koom nrog NATO ces yog Lav Xias pheej tua Ukraine tsis tseg ces Meskas yuav tua Lav Xias ntag. Ces thaum tua Lav Xias lawm no ces Lav Xias tub rog tuag tag ces yuav tsis muaj tub rog ces peb cov teb chaws uas mus koom nrog Lav Xias no yuav tau mus tua no no na. Lav Xias yuav tuaj sau tub rog ces nom tswv yuav kom peb mus pab ntag no. Rau qhov tias teb chaws Nplog yog ib lub teb chaws uas twb mus koom nrog Lav Xias lawm os. Qhia no rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Ces Lav Xias mas nws hais tias nws koom nrog lub teb chaws twg mas nws yuav qhia lub teb chaws ntawd tsim laj npawj nuclear no ces nws yuav tuaj qhia Nplog tsim laj npawj nuclear ces Nplog zoo zoo siab ces Nplog twb mus koom lawm na. Twb mus koom nrog Lav Xias ntaus kev phooj ywg lawm ntag, yuav ua tsheb cev hlau, yuav ua tsheb nqaj, yuav tsim laj npawj nuclear, yuav ua lag luam no ces yog hais tias thaum twg Lav Xias ntsib teeb meem Lav Xias tub rog tuag tag ces peb yuav kwv phom mus ntag ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Qhia no rau nej paub os. Hais tiag tiag tsis dag na qhov no na, nej tsis pom Kaus Lim Nwm los Kaus Lim Nwm twb tuaj os, Kaus Lim Nwm thiab Suav na. Ces saib lawv cov teb chaws no xwb ces peb yeej paub tias peb lub teb chaws yuav zoo li cas no mas na. Es muab tham li ntawd rau peb sawv daws paub xwb, muaj daim tshiab kav tsij hnav, muaj qhov qab kav tsij noj thaum yus tseem muaj sia nyob no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Es kuv tij laug Lais thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lub suab luag ntxhi nrog yus tsev neeg, ua neej kaj siab lug xwb os. Ua tsaug ntau ntau.